ôl Mark Drakeford, diolch yn fawr am y croeso i'ch ystafell chi. Fi'n mynd i fod newn i ddechrau'r cyfweliad a gofyn beth ych chi newydd fod yn neud i ni gael argraff o beth yw bywyd y Prif Weinidog, siwt beth yw e. So beth oedd y beth diwetha o'ch chi'n neud bore yma cyn dod yma? Cyn dod yma bore yma, dwi wedi bod mewn cyfweliadau trwy'r bore gyda pobl sy'n gweithio ar coronavirus achos ni'n mewn nawr i'r tair wythnos nesaf yn y system ni'n defnyddio fan hyn. So dwi wedi cwrdd gyda'r Prif Swyddog Meddygol, pobl sy'n ymgynghori ni ar ochr y tystiolaeth gyda'r gweision sifil sy'n. So dyna beth dwi wedi bod yn neud ers hanner awr wedi 8 bore yma. Felly ni roi bwlch i chi am eiliad bach o'r coronavirus. Mae'n ddigon braf gobeithio. A dwi ddim wedi bod yn ystafell posh yw'r unig gair lle ddefnyddio hon ers amser maith. Mae'n rhaid fi weid, chi ma'n aml? Ych ystafell chi ydy hi? Na, dyn ni ddim o gwbl. A dyn ni ddim yn gallu cael cyfarfod y cabinet mewn fan hyn achos gyda'r pellter cymdeithasol dyn ni ddim yn gallu eistedd wrth y bwrdd dy gilydd. So dwi'n dod draw fan hyn jyst i wneud pethau fel hyn, a ni gyd yn gweithio nawr. Mae'n yr ochr arall ar y deiliad, ble mae fwy o lle a mae popeth wedi rhoi yn ei le i helpu ni i ymdopi gyda'r coronavirus. Ond yr ystafell hon sy'n ystafell wych a hanesyddol, a hefyd ni ddim cweit yn addas i'r ffordd ni'n gweithio ar hyn o bryd. Yr ystafell posh ar gyfer Facebook Lives, yr rhywbeth fel yna, yn dychmygu. Cyfweliadau, ar Eisteddfod, wrth gwrs. Ond o'n i gweud mae'ch stafell chi ydy hi, hynny ydy stafell Prif Weinidog Cymru felly. I chi wedi gwneud i'n glir bod chi ddim yn bwriadu aros yn y rôl honno am flynyddoedd maith i ddod. Sut mae Prif Weinidog yn dod i'r penderfyniad yna bod nhw'n mynd? Wel, mewn yr un ffordd mae pob un wedi wneud dros y cyfnod o ddatganoli i gyd. Fel yna oedd Rodri Morgan wedi wneud wel, fwy na hanner ffordd trwy'r tymor oedd e'n wedi wneud y penderfyniad oedd e ddim yn eisiau bwrw ymlaen mewn i'r tymor nesaf y Senedd. A dyna'r unig peth oedd Carwyn Jones wedi wneud. Chi ddim yn meddwl jyst am hyn am heddi. Os chi'n mynd i sefyll am y tymor nesaf, ni'n siarad am beth i degawd. Mae'r tymor o 5 mlynedd, a os chi'n mynd i sefyll am tymor nesaf hefyd, ni'n siarad am degawd. So dyna beth sy'n mynd trwy'r pan mae bobl yn feddwl am sut maen nhw'n mynd i wneud e. Dwi yma nawr, dwi yma am yr hanner ffordd a mewn i'r ail hanner o'r tymor hon, a dwi'n jyst yn canolbwyntio bob dydd am y penderfyniadau sydd da fi i wneud ac jyst yn redig y tîm y cabinet sy'n wneud y penderfyniadau dy gilydd. Ac os dyr lle i ni, chi'n gweud mae coronavirus eich chi bod yn trafod drwy'r bore hyd yn hyn, dydy Brexit ddim wir wedi'n taro ni eto chwaith, mae'n bethau mawrion yn dod yn ddyddiol. Chi ddim wedi meddwl y byddai'n gyfrifol i ddweud reit mae eisiau cysondeb ar hyn o bryd, a dwi'n gwybod be wedais i, ond chi'n gwybod y byddai pobl falle'n maddus a chi'n gweud dwi'n mynd i gario ymlaen achos bod cysondeb yn bwysig. Wel, dwi wedi dweud, dwi ddim yn mynd i sefyll i lawr os mae coronavirus ac ar y gyfwng ni'n wedi wynebu'n parhau. Nawr, gobaith yw, wrth gwrs mae hwnna ddim yn mynd i digwydd. A sy'n mae mesur parhau yw'r peth am hwn i, yn dyfa? Hynny yw, ddim yn mynd i fynd i ffwrdd, ydy e? Wel, mae pethau, mae coronavirus yn mynd i fod da ni am tymor hir, ond nid mewn argyfwng fel ni wedi wynebu dros y flwyddyn diwetha. So, y bwriad yw i trial i ffindio'r ffordd i ymdopi gyda coronavirus fel y rhan o pob dydd, fel ni'n ymdopi gyda lot o pethau eraill yn y maes iechyd. Ond wrth gwrs mae pethau newydd yn dod i fewn bob dydd hefyd. Oeddwn ni'n glir o'r ddechrau. Dwi'n yma i wneud y gwaith i arwain plaid llafur trwy'r etholiad i sefydlu y llywodraeth newydd ac roi popeth oedd yn y manifesto ni ar waith, a bydd yr amser yn mynd i dod yn yr ail ran o'r tymor i drosglwyddo'r cyfrifoldebau i rywun sy'n mynd i sefyll am fwy nag y tymor hon. Os na rai sy'n rhyw edrych yn fwy gofalus ar y ffordd chi'n gweithio o ddydd i ddydd nag oedden nhw cyn eich cyhoeddiad chi? Chi wedi sylwi ar ambell beth felly?
Na, dwi ddim yn meddwl mae hwnna wedi digwydd o gwbl. Ni'n lwcus, mae tîm o bobl sydd da ni yn y cabinet. Mae pobl profiadol da ni, ond pobl sy'n hoffi gweithio dy gilydd, a ni wedi gweithio dy gilydd yn fwy agos dros y cyfnod o coronavirus nag yn unrhyw adeg. Ni wedi cael wythnosau pryd mae'r cabinet wedi cwrdd bob dydd, a dros y penwythnos hefyd pan oedd penderfyniadau anodd da ni i wneud. A trwy y profiad yna, ni'n grŵp o bobl sy'n digon agos dy gilydd. A mae pobl yn fy marn i, maen nhw gyd yn ganolbwyntio ar y cyfraniad maen nhw'n gallu wneud i'r gwaith ni'n treul i wneud y gilydd. Ydy hi ddim yn demtasiwn i roi'ch braich yn dawel bach ar ysgwydd rhywun, achos ych chi'n gwybod byddai hynny'n cael dylanwad enfawr? Na, dim o gwbl. Dim lan i fi bydd e. Ni wedi newid y ffordd yn plaid llafur, ac oeddwn ni'n rhan o'r ymdrech i newid y ffordd. So, aelodau plaid llafur sy'n wneud y ddewis o'r bobl sy'n arwain plaid llafur, ac os mwyafrif neu'n digon o bobl ar llawr y senedd da ni, y person sy'n mynd ymlaen i fod fel Prif Weinidog. So hynny, mae'r blaid lafur yn dewis Prif Weinidog nesaf Cymru. Hynny, mae'n elfen hynod an-democrataidd am hynny wedi bod bob tro, fel ych chi'n gweud. Wel, mae hwnna'n digwydd achos mae plaid llafur wedi ennill y grym i wneud trwy'r etholiadau ni wedi gael. A bydd hwnna bydd y system pan mae'r diwrnod yn dod. A ddim lan i fi i wneud dim byd. Lan i bobl sy'n eisiau wneud y gwaith i wneud yr achos nhw i'r aelodau plaid llafur i weld os maen nhw'n gallu ennill y cefnogaeth nhw. Beth yw'r rhybydd neu falle'r cyngor gorau fydd gyda chi i'r sawl fydd yn cymryd ar y wenau gyda chi? Y pethau pwysica i fi yw i jyst yn bod yn glir gyda bobl am y syniadau sydd â chi, a blaenoriaethau sydd â chi, beth chi'n eisiau gwneud yn y swydd. Nid jyst yn ennill y swydd, pwrpas o ennill y swydd yw ei defnyddio'r y cyfleoedd sy'n dod gyda'r y swydd i wneud pethau i wella bywydau bobl yma yng Nghymru. A pan oeddwn ni'n sefyll, dyna beth oeddwn ni'n eisiau, a trial ei esbonio i bobl yn plaid llafur, os bydd y siawns yn dod ata fi, dyna'r y pethau sy'n pwysica i fi, dyna beth dwi'n gallu trial i roi i ar ôl, a dyna beth mae pobl yn wneud. So, unrhyw person sy'n eisiau dod ymlaen, dyna'r y pethau pwysica, ganolbwyntio, nid jyst am trial i ennill, ond y pwrpas o ennill. Addas iawn mewn sgwrs eisteddfodol, hynny wedi jyst gweld bod gyntaf ddim yn ddigon beth chi'n neud ar ôl cael y wobr gyntaf. A bod yn barod i weithio galed a thorchu llewis, mae'n debyg, achos mae'r gwaith wedi bod yn aruthrol i chi, yn dydi? Wel, mae'n wedi bod yn cyfnod anodd i pob un o bobl yn Cymru. Anyway, dyna beth dwi'n cofio bob dydd. Mae'n wedi bod yn anodd fan hyn wrth cwrs. Ond mae criw o bobl da fi, pobl yn y cabinet o'r gweision sifil a pobl eraill sy'n cefnogi ni a trial i helpu ni i dod at y penderfyniadau gorau allwn ni wneud. So dwi byth wedi bod jyst ar fy ben fy hun yn wneud pethau. Ac dwi yn trial i feddwl bob dydd am bobl sy'n byw yma yng Nghymru sy'n wedi mynd trwy'r cyfnod arbennig o anodd iddyn nhw. Colli aelodau'r teulu, colli swyddi, bobl sy'n byw neb arall yn y tŷ. Mae'n wedi bod yn cyfnod anodd i ni gyd. A cyfnod anodd i ddod am hynny, hynny yw'n peth sy'n taro rhywun yw, ni'n gwybod bod Brexit wedi digwydd, dydyn ni'n pryn o'ch chi wedi rhoi blaid neu ni erbyn ni ddim lot o ots gyda chi, dyn ni ddim eto wedi synhwyro be mae'n golygu. Falle allwch chi ddweud yr un peth gyda coronavirus, hynny yw, mi fydd yna gyfnod pan fydd yr argyfwng drosodd, ond ydyn ni wedi deall be mae wedi golygu o ran bylchedu ariannol a newidiadau o ran y ffordd mae pawb yn byw a gweithio ac yn y blaen, falle bod hynny ddim wedi taro chwaith. Pan i chi'n dod mewn yn y boreau, beth yw'r gofid mwyaf sydd gyda chi? Falle ynglyn â rhywbeth chi jyst ddim yn teimlo bod pobl eto wedi cael, got it, wedi deall y broblem sy'n yn wynebu ni? Wel, dwi'n becso pan ni'n dod mas o'r cyfnod o'r argyfwng, mae rai pobl yn bihafio fel oedd coronavirus ddim wedi digwydd o gwbl. A mae hwnna yn creu problemau iddyn nhw, ond mae'n creu problemau i bobl eraill hefyd. So,
y challenge yw pan ni'n siarad â bobl i trial i cael popeth yn ei le i dweud, mae pethau yn newid, mae brechlyn dan ni, mae rai pethau yn lot yn well nag oedden nhw flwyddyn yn ôl, ond dydy coronavirus ddim wedi diflannu. Ond mae'r bobl hynny gwylio'r newyddion a gweld, mae'r ffigurau wedi mynd i lawr, maen nhw wedi mynd i lawr yn annisgwyl ac yn synweddol. Gret, mwy o ryddid. Yn gret yw e, hefyd. Mae pethau yn yr haf hon yn lot yn well nag oedden nhw flwyddyn yn ôl. Mae y ryddid dan ni'n wneud lot o pethau nawr yma yn Cymru. So mae yn gret mae'r ffigurau yn dod i lawr, ond y challenge yw i atgoffa bobl. Dydy hwnna ddim yn golygu mae coronavirus wedi diflannu. Mae lot o pethau allwn ni wneud a allwn ni wneud y gilydd sy'n warchod ni, pobl sy'n pwysig iddyn ni, a Cymru gyfan hefyd. So dyna pan dwi'n dod i fewn, y challenge yw sut allwn ni cael popeth drostodd i bobl ble maen nhw yn gallu dallu'r ffaith. Ni wedi dod trwy'r y profiadau dy gilydd, ond mae gwaith yn dal yna i ni wneud y gilydd hefyd. Ond chi'n gwybod pa mor gryf mae pobl yn teimlo ynglyn â gweld llywodraeth yn eistedd ar ei rhyddid nhw. Hynny yw, mae'n deimlad rhyngwladol yn dydy, ddim jyst yng Nghymru. Mae'n rhywbeth sydd wedi datblygu yn y blynyddoedd diwetha. Maen nhw'n bobl fusnes sydd yn gweld twll di ariannol, personol, teuluol. Mae yna ofn arnyn nhw o'r hyn sydd i ddod. Maen nhw'n teimlo bod pethau'n troi'n rhy araf yn ôl i lenwi'r bwlch ariannol hwnna. Hynny yw, faint o dwll di sy'n na? Yn realistig, sa'ch chi angen egluro i rywun, mynd allan o'r drws ffrant y Senedd yma nawr ag egluro i rywun, reit, dyma beth yw'r twll di ariannol ni'n wynebu. Sut ydych chi'n cyfleu i bobl? Wel, y peth gyntaf i fi yw i bod yn treul bod yn realistig gyda bobl, ond treul i fod yn peth bach optimistig dan nhw hefyd. Dydyn ni ddim yn mynd i dod drosto pethau, os does dim gobaith dan ni am sut allwn ni deud drosto pethau. Ac i gweud y gwir, mae'r economi yn dod yn ôl ac yn dod yn ôl yn fwy gyflym nag oeddwn nhw'n disgwyl. Nôl dros y Nadolig ar ddechrau y flwyddyn newydd. So, mae lot o'r economi yn Cymru nawr ar agor, a mae bobl yn gwaith, a mae bobl yn gwneud pethau fel oeddwn nhw. Ni'n treulu ganolbwyntio gyda'r arian sydd da ni ar y busnesau sydd ar agor o ddim yn ar agor fel oeddwn nhw, neu y busnesau, a mae nifer fach o busnesau nawr sydd ddim yn gallu agor o gwbl. Ond mae'r nifer o ddrysau'r gael o hyn, chymod cerdded lan y stryd, wel, chymod, ydych chi a fynd yn nabod rhywle fel Cowbridge Road East, gen i weid stryd gyffredin, mae'n unrhyw ddinas Caerdydd digwydd bod i hwnnw, dyfe? Mae nifer yr siopau sydd wedi cael, y drysau sydd ar gau, edrych yn ddigon llwm, mae'n rhaid dweud. Hynny yw, mae yna deimlad yn drysau mae hwn yn mynd i adael i ôl, i ni wedi camu nôl. Wel, wrth gwrs, ni wedi bod trwy'r argyfwng ar maes ar ochr iechyd, a mae wedi bod ar gyfwng yn yr economi hefyd. A mae'n mynd i newid natur yr economi hefyd. Ac ar y stryd fawr, mae hwnna'n heriol. Achos ni gyd wedi ddysgu ffordd newydd i prynu pethau ar-LEIN ac yn y blaen. A mae y mwyafrif o bobl yn Cymru ddim yn becso os ni'n mynd yn rhy araf. Pobl sy'n ysgrifennu i fewn ato fi, be maen nhw'n becso amdano yw, os ni'n gwneud rhywbeth yn rhy gyflym. Os mae'n saff i mynd nôl ar y stryd fawr, os mae'n saff i mynd nôl i bita allan ac pethau fel yna. So, mae'n mynd i fod yn heriol, ond un o'r pethau dwi'n meddwl ni wedi dysgu am y flwyddyn diwetha yw mae pobl wedi bod yn creadigol hefyd. A mae pobl yn y maes busnes wedi bod yn creadigol, yn neud pethau mewn ffyrdd newydd, wedi bod yn hyblyg yn y ffordd maen nhw'n rhoi gwasanaethau i bobl. A dwi'n siŵr bydd hwnna'n mynd i fod rhan o'r dyfodol hefyd yn yw. Does dim pwynt i ni treulio i weld sut allwn ni ail-creu popeth fel oedd popeth cyn coronavirus. Y pwynt yw i treulio i feddwl am sut allwn ni ail-creu pethau trwy'r dysgu wersi coronavirus hefyd, yn neud pethau mewn ffordd newydd.
sy'n mynd i ymateb i sut mae pobl yn mynd i teimlo pan ni'n dod mas o'r profiadau. Un penderfyniad chi wedi wneud yw i roi codi'r cyflog o 300 i weithwyr y gwasanaeth iechyd. Hynny yw, i ni deall pam, hynny yw, wedi'r adolygiad, wrth gwrs mae Llywodraeth Boris Johnson yn wneud yr un peth. Sut ni'n dod i sefyllfa lle mae arweinydd llafur yn Llundain, felly Keir Starmer, yn galw'r peth yn gywilyddus, pan mae e'n gwybod yn iawn bod chi yma wedi wneud yr un penderfyniad? Wel, wrth gwrs, mae job wahanol da arweinydd ar wrthblaid i wneud yn Llundain. Ond neilla mae'n benderfyniad teg, neu mae'n benderfyniad cywilyddus. Mae'n goffo bod yn aill neu'r llall yn y diwedd ar weithiau pob gwleidyddiaeth, nag yw e? Wel, y system yw, mae grŵp o bobl annibynnol sy'n neud y penderfyniadau, neu sy'n rhoi cyngor i ni fel Llywodraeth, sut allwn ni ariannu bobl yn y maes iechyd. So beth sydd wedi digwydd yma yng Nghymru, ni wedi rhoi tystiolaeth at y pwyllgor annibynnol, mae nhw'n wedi dod mas gyda'r pethau ni'n mynd nawr i wneud fan hyn. So, fel arweinydd wrthblaid, allwch chi ddweud, os all y pwyllgor na cael job o waith arall i wneud, wel mae'n posibl mae nhw'n gallu dod mas gyda'r argymhellion eraill. So mae e'n dod at y ddadl o'r ochr na. Pan chi'n yn y Llywodraeth, yr unig peth chi'n gallu wneud yw redeg gyda'r system sydd da chi. A dyna beth ni wedi wneud. Allech chi di roi mwy, sa'ch chi'n dymuno, hynny yw, os mae'r teimlad yw bod e'n gywilyddus, allech chi di roi 4-5-6%, allech chi ddim? Wel, y cwestiwn sy'n codi wrth gwrs yw ble mae'r arian yn mynd i ddod. Mae'r arian sy'n dod i ni i ariannu bobl yn y maes iechyd yng Nghymru, mae'n dod trwy'r fformwla Barnet. Nawr, mae'r Llywodraeth yn San Steffan wedi derbyn yr argymhellion o pwyllgor fel ni hefyd, so bydd yr arian yn dod ato ni ac allwn ni ariannu bobl. Allwn ni wneud fwy, ond yr unig ffordd i wneud hynny yw i wario llai o arian am rhywbeth arall. A dydyn ni ddim yn wneud dim byd yn y Llywodraeth, ble ni'n gallu just dweud, mae hwnna ddim yn rifo. Ni'n gallu tynnu yr arian mas o hwnna achos mae hwnna ddim yn wneud unrhyw wahaniaeth i bywydau bobl. Popeth ni'n wneud fel Llywodraeth yn pwysig i rywun yn rhyw maes yng Nghymru. So does dim dewis syml i ddweud, allwn ni ffindio fwy o arian. Pan mae'r arian dod ato ni, ni'n mynd i defnyddio'r arian i gyflogi bobl yn y maes iechyd a gofal cymdeithasol hefyd. Chi'n cael eich temptio i edrych ar drethu te? Hynny yw, y ddwy ochr ond os eich chi'n cyfatori, a fel chi'n gweud, na ddim maes lle dyw ddim yn bwysig i rywun, chi wedi gweud y geiriau eich hunain. Fydda'n amryw o bobl yn gweithio chi, wel iawn felly, ni'n gytuno, ond mae rai chi dalu'r pris rhywsut, felly beth am edrych ar drethu? Wel, dwi'n dod at y ddadl fel hyn, fel rhywun sydd wedi bod dros y blynyddoedd yn dilyn y cyngor ni wedi cael gyda Maynard Keynes. Keynesian economics, mae'n glir. Ar amser i trethu yw pan mae'r economi yn tyfu. Nid pan mae'r economi wedi mynd trwy y profiadau ni wedi cael dros y blwyddyn diwetha, a ble ni'n trial i ail-sefydlu ein economi ni. Dydy hwnna ddim y foment i tynnu fwy o arian mas o pocedi pobl, achos ni'n dibynnu ar bobl i mynd mas i wario arian a trial i cael yr economi i dod yn ôl. So, mae hwn ddim y pwynt yn y cylch o'r economi i trial i tynnu fwy o arian mas o pocedi yma y bobl i Gymru. Ddigwydd efydd, hynny yw, mae John Maynard Keynes yn y galon fel amlwg a mae e'n aros yno. Ond hyd yn oed o weld yr economi yn dechrau adfywio, falle cymer hynny amser hir, mae'n anodd dychmygu dewrder Prif Weinidog Cymru yn gweud, reit na ni, dwi'n mynd i ddefnyddio'r grymoedd i godi trethu yn wahanol i Loegr, yn wahanol i'r Alban. Mi fydde fe'n Prif Weinidog neu hi yn Prif Weinidog dewr, yn bys e? Wrth gwrs, dwi ddim yn meddwl o gwbl mae'r penderfyniad sy'n haws i wneud. Pan ni'n siarad am codi fwy o drethu o bobl, bob tro dwi'n cofio fenyw eitha ifanc oedd yn dod at y surgery fi fel aelod y Senedd o Gorllewin Caerdydd.
oedd hi byti 3 ar 20 oed neu rhywbeth fel yna. Oedd hi'n gweithio mewn 3 swyddi bob dydd. Ac oedd yn dod i fewn ac oedd yn rhoi y bills ar un ochr, y bwrdd, ac yr arian ar ochr arall. A wedodd dwi'n gweithio trwy'r dydd a dwi ddim yn gallu affordio pethau bob dydd. Oedd hi ddim yn siarad am teithio tramor neu dim byd. Oedd hi'n siarad am rhywle i fyw, bwyd a trafnidiaeth i mynd i'r gwaith ac yn ôl, ac oedd hi ddim yn gallu rhoi, affordio a rai pethau mas o'r rai yn ôl. A mae hyd yn i'r argraff. So tan ni'n siarad am codi trethu, dwi'n feddwl am hi, achos oedd dim digon o arian da hi nawr. So mae'n anodd i wneud ond yn y manifesto ni, fel Plaid Llafur, oeddwn ni ddim yn dweud, dyn ni ddim yn mynd i codi trethu yn ystod y tymor hon, os mae'r amgylchiadau yn rhoi ni mewn lle be mae hwnna yw y ffordd gorau i wneud pethau. Dyn ni ddim yn y sefyllfa yna a hyn o bryd, achos fel wedais i, mae'r economi ddim yn y lle gorau i wneud hynny, ond can i weld yn ystod y tymor, os mae pethau newid, ac os mae'r achos i codi fwy o arian yng Nghymru i buddsoddi mewn pethau sy'n pwysig i bobl yng Nghymru, wel, dydyn ni ddim fel Plaid Llafur wedi dweud, dydyn ni ddim yn fodlon i wynebu hwnna. Mae'n os mawr fel chi'n gweud, y 2 osys mewn manifesto, ond mae yna. Mae'r drafodaeth yn digwydd i ni'n casglu yn San Steffan hefyd, ynglyn â be mae Llywodraeth Boris Johnson yn mynd i wneud, rhain fwy awyddus i ddechrau gwthio o ran codi trethu nac eraill. Un peth chi ar ôl ennill eich gwobr gyntaf yn bendant wedi wneud yw defnyddio'r cyfle yn ddiweddar i siarad yn blaen iawn am gyflwr yr undeb. A mae'r term yna bod Llywodraeth Boris Johnson yn ymosodol o un llygeidiog, falle sy'n ni'n cyfeithu'r peth neu chymod, ymosodol o hunanol yn y ffordd maen nhw wedi gweithredu. O'ch chi'n gwybod y bydde hwnna'n cael ei ddyfynnu ac yn cael ei gofio gan bobl fel fi ag eraill. Beth o'ch chi'n trio wneud yn union? Be oedd yr endgame yn fanna? Wel, endgame i fi yw i ail-creu yr undeb, i ail-creu y Dynas Unedig mewn ffordd bydd bobl yma yng Nghymru ac mewn gwledydd eraill y Dynas Unedig yn eisiau fod rhan o'r undeb newydd. Nid i treulu ail-creu rhywbeth fel oeddwn nhw, ond edrych i'r dyfodol, yn fy marn i, dwi dal i feddwl, mae'n pobl yng Nghymru, mae'n well i bobl yng Nghymru i cael datganoli sy'n gryf a syliedig, ond hefyd i bod rhan o'r Dynas Unedig sy'n gwneud rai pethau ble ni'n barod i cytuno am y pethau, ni'n gwneud yn well pan ni'n gwneud nhw dy gilydd. Pethau tramor, pethau yn y maes amddiffyn ac yn y blaen. Ond i wneud mewn ffordd ble mae bobl yn feddwl, ni'n eisiau fod rhan o'r undeb sy'n gweithio fel na. A'ch ofn chi felly, o'ch safbwynt chi, yw bod nhw ddim yn teimlo hynny fwy felly ar hyn o bryd? Wel, mae'n pwysig i ni sy'n feddwl yn fel na i wneud y gwaith i creu yr achos. A dyna pam dwi'n teimlo fel dwi'n teimlo am Llywodraeth Boris Johnson, achos bob dydd yn fy marn i, mae nhw'n wneud pethau sy'n troi bobl yn Cymru i feddwl, dyn ni ddim yn siŵr os mae'n werthwael i ni fod rhan o'r undeb sydd ddim yn parchu datganoli, sydd ddim yn weld y Dynas Unedig fel lle ble ni gyd yn cytuno i wneud pethau dy gilydd. Ni jyst yn tynnu pwerau a tynnu arian mas o Gymru ac yr Alban hefyd yn treulu ail-creu Llundain fel canol y byd yma yn y Dynas Unedig. So, mae'n ffordd dwi'n hyderus, mae'n ffordd i creu achos am yr undeb ble bydd pobl yn eisiau fod rhan o hynny. A dyna pam yma yn y Llywodraeth ni wedi cyhoeddi pethau newydd a ar ôl ni yw i treul i
cryfhau yr syniadau sydd yna am y dyfodol, trian tynnu bobl i fewn i'r ddadl. A chi wedi cyhoeddi 2 ddogfen erbyn hyn, dogfen ar diweddariad ar y dogfen y diwetha, dim ond yn mis Mehefin. Lle chi'n neud yn glir, mae'r cam cyntaf i chi yw bod hyn yn cael ei gydnabod. Mae'n gam mawr yn dweud pob math o feisydd. Ydy wedi cael ei gydnabod, chi'n meddwl, os yna gydnabyddiaeth wedi bod o'r ddogfen i ddechrau? Ie, dwi'n meddwl, ges i y cyfle i roi tystiolaeth i'r Pwyllgor y Tŷ a'r Glwyddi. Wythnos diwetha, dwi'n meddwl, pethefnos diwetha. Ac oedd lot o diddordeb yn y dogfen ni, trosbleidiol hefyd. Maen nhw wedi cymryd tystiolaeth o'r Alban, o Andy Burnham ym Manceinion, enghraifft, a ges i llythyr. Eich chi'n un o'r troublemakers? Wel, dyn ni ddim yn trial i wneud fel yna. Ni'n trial i fod yn adeiladol. Ni'n trial i ddweud mae'r undeb mewn argyfwng. Nid jyst y barn i yw ond bobl fel David Lidington oedd dirprwy Prif Weinidog yn Llywodraeth Theresa May wedi ddweud, mae y dyfodol yr undeb mewn perygl. Dyna pam ni'n trial i trial i cynyddu y ddadl, i tynnu fwy o bobl i fewn. Dyna pam ni'n mynd i sefydlu comisiwn yma yng Nghymru. I cael fwy o bobl yng Nghymru i fod rhan o'r sgwrs am y dyfodol Cymru yn yr undeb. Os ydy dipyn bach o banic ymhlith unoliaethwyr? Wel, dim panic, ond peth pwysig i fi yw i bobl cydnabod y ffaith. Does dim lot o amser da ni. A beth yw dim lot o amser felly? Wel, mae Llywodraeth yn yr Alban sydd wedi ennill etholiad yn yr Alban, a yn y barn nhw, mae hawl dan nhw i mynd nôl i'r bobl yn yr Alban i perswadio nhw i symud mas o'r undeb. So ni'n siarad am y tymor hon. So y 5 mlynedd nesaf. Ni'n edrych beth sy'n dangos yn gogledd Iwerddon, gyda'r protocol ac yn y blaen. Gogledd Iwerddon, ble oedd bobl yn pleidleisio i aros yn yr undeb Ewropeaidd. A ble mae gwlad, ffin da nhw, gyda'r gwlad sy'n dal i fod yn yr undeb Ewropeaidd. So mae pethau'n mynd i newid, beth bynnag mae pobl yn feddwl, mae cwestiynau fawr yn dod ato ni yn y tymor hon. Dyna pam ni'n trial i tynnu bobl fel Llywodraeth y Deyrnas Unedig i fewn i'r ddadl. Nid achos ti'n teimlo fel panic, ond does dim amser hir da ni i feddwl am pethau fel hyn, achos mae penderfyniadau yn dod lawr y llwybr ato ni. A mae chi wedi enwi rhywun fel David Lidington, chi'n teimlo os ti wedi clywed y neges. Beth am Boris Johnson? Wel, ar hyn o bryd dwi ddim yn weld mae Mr Johnson yn fodlon i bod y rhan o'r sgwrs dwi'n meddwl mae'n angenreidiol i ni gael. Dyna'r llywodraeth gyntaf yn San Steffan yn y cyfnod o ddatganoli ble ni yn weld llywodraeth sy'n ymysodol ar ddatganoli. Ni wedi clywed beth wedodd Boris Johnson i'r aelodau oedd biggest mistake Tony Blair ever made. Wel, mae hwnna'n, mae'n pwysig i ni clywed beth oedd e'n ddweud, achos mae'n neges mewn fanna rwle, ni we. Ond os felly, hynny yw, ond i ddyle fod panic ymhlith yr rheini sy'n ymweld yr undeb yn parhau, achos fe yw'r Prif Weinidog, nid pobl fel David Lidington. Na, fe yw'r Prif Weinidog ar hyn o bryd. Mae'n pwysig i ni peidio cymysgu y bobl sydd yna nawr ac y pethau sy'n parhau ac yr diddordebau sy'n parhau hefyd. Ges i llythyr bore yma oddi wrth Sir Diane Hopkin. So un o'r hanesyddwyr fwyaf sydd da ni am y Cymru. Ac wedodd oedd e'n wedi bod yn panel yn Llundain yn ddadl yr unig pethau. Ac oedd Theresa May yn y gynulleidfa. Ac oedd e'n jyst yn adborth yn ôl i fi rai o pethau diddorol fawr o Theresa May fel Prif Weinidog yn cyfrannu at y ddadl oedden nhw'n gael yn Llundain. So,
mae pobl sydd yn y llywodraeth ar hyn o bryd, ddim yn fy marn ni, yn mynd ati mewn ffordd digon ddifri. Ond mae lot o pethau eraill, nid jyst yn Plaid Llafur, ond Parti Caedwadwyr hefyd, sydd yn fodlon i dod i fewn i'r arddel, a mae'n pwysig iddyn nhw'n wneud e. Dyna un o gwestiynau cyfansoddiadol mawr y blynyddoedd i ddod. Dwi'n ymwybodol ar amser, felly fi eisiau symud chi at un arall sydd wedi dod yn amlwg iawn yng Nghymru, falle dros y cyfnod clo fwy felly, ond ydy dyfodol cymunedau naturiol Gymraeg, gymharol wledig felly yma yng Nghymru. Ni wedi clywed dro ar ôl tro yn dod dywediad yma, dwi eisiau byw adre. Mae dywediad sydd wedi dod yn weddol newydd yn dydy, bod dim hawl gan rywun felly i fyw adre am bod nhw'n methu prynu tai ac yn y blaen. A chi'n gwybod beth yw'r sefyllfa, chi'n gwybod beth yw'r cyhyddiad bod Llywodraeth Cymru'n dweud bod nhw'n gwrando ag eto bod na frys i wneud rhywbeth a'ch bod chi'n dal i drafod egwyddorion, bod chi'n dal i drafod beth i wneud yn hytrach na i wneud e. Beth ych chi'n dweud wrth y bobl rheini? Wel, ni wedi mynd ati yn y tymor hwn ar ôl yr etholiad mis Mai. Ni wedi wneud lot o bethau'n barod. Ni wedi wneud darganiadau ar llawr y Senedd sy'n dangos beth ni'n wneud. Mae'r gymleth. Does dim un ateb i'r bobl sy'n eisiau aros yn y lle ble gawson nhw ei geni. Ond mae pethau ni yn gallu wneud, ni'n gallu defnyddio pwerau yn y maes trethu, pwerau sydd da ni, pwerau sydd gyda'r awdurdodau lleol yn yr un maes, i newid y system cynllunio, i adeiladau fwy o tai fforiadwy mewn y cymunedau na, a ni wedi tynnu pethau dy gilydd. Ni wedi defnyddio'r gwaith maen nhw wedi wneud yn y Prifysgol yn Abertawe. Ni'n dal i siarad gyda bobl, gyda syniadau eraill. Dwi'n mynd i gwrdd yfori gyda'r arweinydd Cyngor Sir Gwynedd, lan yn Gwynedd, i clywed oddi wrth y cyngor yna am os mae syniadau eraill ni'n gallu defnyddio. Ac dwi'n penderfynol yn personol, mae rhaid i ni wneud pethau ac yn bwrw mlaen i wneud pethau nid jyst ar papur ond ymarferol hefyd, sy'n yn mynd i cael effaith mewn ardaloedd ble mae bobl sy'n eisiau aros yn yr ardaloedd yna ddim yn gallu wneud e ar hyn o bryd, achos mae prisiau tai a bobl sy'n dod i fewn o tu fas yn gallu prynu pethau ble mae nhw ddim yn gallu wneud e. So, mae challenge da ni, ond ni wedi mynd ati o'r ddechrau y tymor hon, a mae gwaith ni'n mynd i bwrw ymlaen i wneud dros yr haf, ac yn yr hydref bydd pethau ni yn gallu newid i wneud wahaniaethau. Chymod, mae clodi cefn gwlad a chyfoeth yr rheini sy'n ail-gartrefi, mae rhywun yn deall bod y sefyllfa'n gymleth. Jyst un beth sydd wedi'n haroi o nesyn neu raglen fel nath nifer o bobl felly oedd yn y maes 20 mlynedd y mwy yn ôl pan oedd pobl ym Mhenllyn yn gwneud yr un pwynt felly, a Simon Glyn yn benodol yn gyfudio am y gymuned. Ar y pryd, na leisiau bwystfilod mawr y Blaid Lafur yng Nghymru, yn ei gael lawr, hynny yn ei alw fe'n hiliol ac yn y blaen. Ydw i'n deg i ddweud fod y mudiad llafur yng Nghymru a'r Blaid Lafur yng Nghymru, y Llywodraeth Lafur yng Nghymru erbyn hyn, wedi newid o ran ei hagwedd at yr iaith Gymraeg, diwylliant Cymraeg ac yn y blaen, falle'n rhannol o weld pethau sy'n digwydd yn yr Alban ac yn y blaen, yn sinigaidd, ond pwy a wyr? Wel, mae hanes hir yn Plaid Llafur o bobl sy'n wedi bod mor gefnogol i'r iaith Cymraeg ac i cymunedau Gymraeg. Dwi wedi bod yn darllen, ges i wythnos bant wythnos diwetha, ac oeddwn ni'n just darllen am yr ymdrech yn y 50au, gyda bobl fel Jim Griffiths, Megan Lloyd George, S.O. Davies, Cledwyn Hughes, bobl, so mae hanes hir yn Plaid Llafur o bobl sydd wedi bod yn yr ein flaen o'r pethau ni wedi wneud i warchod y iaith, i feddwl am cymunedau gwledig. Ond mae hanes hir yn cyplysu falle iaith y diwylliant gyda cenedlaetholdeb hefyd, os e ddim, chymod, mewn ffordd negyddol? Wel, wrth gwrs mae agweddau wahanol mewn unrhyw blaid. Beth allwn ni ddweud, y Llywodraeth Llafur presennol yw un sy'n mynd i wneud pethau o ddifri. I wneud pethau
am be ni wedi wneud, am ddweud am filiwn o bobl sy'n gallu siarad Cymraeg, hanner ffordd trwy'r ganrif presennol, ac i wneud pethau ymarferol i helpu bobl sy'n byw mewn ardaloedd ble mae'r iaith yn bwysig, ond cyfleon i bobl lleol i aros yn lleol, i gweithio'n lleol, i creu cymunedau am y dyfodol yn ardaloedd fel yna. Mae hwnna'n pwysig i ni fel llywodraeth, ac ni'n bwrw mlaen i wneud y pethau gyda bobl eraill, a tynnu syniadau fewn o bobl a bleidiau eraill hefyd i wneud wahaniaeth mewn cymunedau yna. Ni tynnu ti'r terfyn. Sut ydych chi'n teimlo am gael eich cyfweld yn Gymraeg na? Fi'n siŵr sy'n ni bob amser wedi siarad Cymraeg o basio mewn coridor ac yn y blaen, ond dwi wedi gwneud mwy o gyfweliadau yn Gymraeg efo chi dros y blynyddoedd diwetha. Nac erioed. A fi'n tynnu'ch coes chi nawr, ond pam chi'n defnyddio gair da, neu chi ddim yn siŵr, chi'n edrych draw at y sawl sy'n eich gynghori chi. Chi'n cael row os chi'n camdreiglo neu rhywbeth. Wel, mae'n anodd i fi wneud cyfweliadau yn Gymraeg. Peth yw, yn Saesneg mae'r pethau'n just dod ato fi yn naturiol, a dwi byth, bron byth, yn stryglo i feddwl am y gair dwi'n eisiau defnyddio neu'r brawddeg nesaf i wneud. Yn Gymraeg mae'n fwy o challenge i fi, ond y fwy ni'n wneud, y fwy ni'n gallu wneud. Dwi'n cofio Betsan, gael gydau yn ôl. Nawr, siwr o bod ti helpu fi mewn rhyw fath o cyfweliad i paratoi am rhywbeth, a fi'n cofio chi ddweud, oedd eich mam chi yn dweud ato fi, mae Cymraeg wedi ddechrau. Wel, ar ôl y cyngor ti oedd e. Y fwy ni'n wneud, mae'n dod yn hawsach yn yw e. A be dwi wedi wneud, y penderfyniad dwi wedi wneud, os dwi'n mynd i wneud pethau yn Cymraeg, i fi mae'n pwysig i fi fel Prif Weinidog i defnyddio'r Cymraeg hefyd. Just bydd rhaid i fi... Dwi ddim yn gallu wneud os dwi'n mynd i becso bob tro, a mae treiliad newydd sy'n dod lawr y llwybr ato fi. Just rhaid i fi mynd ymlaen, wneud cymeriadau fel dwi'n gwybod dwi'n wneud bob tro, ond y fwy dwi'n wneud, llai o gymeriadau gobeithio dwi'n wneud. Wallai weithio chi y bydd fy mam wrth i bod o glywed y stori honno. Fyddai'n dweud wrth i'n syth ar ôl gadw'r ystafell hon. Mam wrth i bod, a phawb wedi mwynhau gwrando, dwi'n siŵr. Mark Drakeford, diolch yn fawr iawn i chi. Diolch yn fawr.